Selâm aleyküm, dostlar! Ana tili rubrikamız devam ete ve bugün biz neler aqqında söz yürsetecegimiz aqqında şimdi bileceksiñiz. Sozuq sözler aqqında siz endi bilesiñiz, amma olar da eki çeşitke bölüneler. Olar dudaqlı ve dudaqsız sozuq seslerine bölüneler. Dudaqlı, yani gubnıye glasnıye ili labializirovanıye bukvı, произносящиеся с помощью bukv. Olar arasında yo, yu, o, u sözler kirmekte. A, ı, i, e ve e sesler ise dudaqsız, yani negubnıye glasnıye. Tamam böyle, dostlar, biz nevbetteki arifimizge keçeyik. Nevbetteki arifimiz ğ arifidir. Qırımtatar tilinde hususiyetleri ariflerinden birisi sayılmaqta ve onen de bir qaç meraqlı sözler rast ketilmege mümkün. Olar sözniñ başında ola bile, misal içün, ğalebe, pobeda, ğıda, pişça, ğırtlıq, gortan. Sözniñ ortasında ğ arifini böyle sözlerge körmege mümkün, alğış, aplodismentı, Ağuv, gorkiy. Böyle şekilde ise o, sözni bitire, alğı, vospriyatiye, aşağı, nijniy. İşte, dostlar, bunıñnen biz bugünki dersimizni yekünleyik, nevbetteki dersimizde biz sizge lar ve ler yalğamalar aqqında tafsilâtlıca tarif etecemiz. Körüşkence!